Shantir ma mori gese, oshantir ma more no. Video ga hure bekka sai jen, tani tuj guri jaiyen na, bhanto khub arame asen. Emon duk padon hobar moton nei. Honai honai dhormo prochar gotte, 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 gotte amar hi hoide sroddheyo Jina Priyo Bhante bohut leda oye. Amar hi hoide, te ami sigon sigon bhante gune tare ami seba guritte aide. Te muiyo gocchong ikkunu aro hi hoide bagi sigon sigon bhante ami bekkune miline tare seba guritte aide. Besara hi hoide rod, hakke rod hana, hakke jor hana, jorot biji biji jana. Amar dhormogan ami bajebatte jene je bhikkhu songho hodok hosto gotton. Tobu judi ami idokke guri rodore rod no hone, jorore jor no hone, amar dhormogan judi ami tige pari, amiyo iben bhaggoban mone guribong de. Tenganiyo hulle, attaniyo hulle bannoi Jina Priyo Bhanter. Hi guribo ar? Berade berade de hi hoide hakke bodottun udona, lamana, hi guribo ar?